Breaking news. Congratulations to May Edochie, the ex-wife of Yul Edochie, as she bought herself a mansion at the center of island, Lekki Island. Omo, no be small thing o. Anyway, sha, congratulations to you. This was posted by her daughter. She went to her mother's house o, and she did a very fine video. That is to pepper his father that, "Ah, see now, you leave my mommy. My mommy don buy better house for where all of us go dey. Una see?" Omo, who talk say women no good o? Who talk say women no dey make money? Na who dey? See na, see woman na, see woman na. You leave fine woman go carry akpa, dey call am o, Julius na, abi na wetin, issue of job, abi na wetin you dey call am? Omo, see now, congratulations to all of Queen May fans. We wish her nothing but more money, more good things, more health. Yeah, although that one Nigerian actress, abi na actor, wetin she dey call herself sef, she come dey drag this young woman, dey talk of this, dey talk of that. Anyway, sha, we are coming for that one, but for now, it's for all of Queen May. It is a very nice and very big congratulations. Omo, no be small thing o. Na who dey? Imagine Daniela and Carl enjoying themselves in this new house. Omo, eh? But sorry, I have a question o. Why una too dey run, dey go Lagos, dey go buy land? I hope say una buy land for East o, because na im be the main kuku. No be just to go Lagos, go dey buy land. Make una make sure say una dey do investment for house. E get why. Anyway, sha, congratulations to Queen May.